tini ni bagwi bomo hai preparation na laikha kisa sagra de. Sadi, norok. Sadi. So, belai excited wngla tonglaijak. Tei borok je jono song rwmani, age hinkhe chwng three ni borok choose khaimani, tabuk hinkhe total two, chwng duita gan chwng participate khainai tini, belai no excited wngjak. Bobo rwchapmung no rwjak kha? Ang Oda Chikon first, ampore second wngkha Jadu no. Ang bo kisa to mungjak no, kha rok krijak no. Top 16 si top 10 najaknai hingkai kisa kha rok ma wng sinai. Hingke tini ang rwchapnai kainwi song. Abo wngkha Yapri Sekha bai Tini Horo Ang. Ang bo excited bo wngjak, amoni yagulo nervous bo kisa kisa wngwi tongo. Hinkhe ang tini tangnwi rwchapnai, tangsa first gan hwnkha hinkhe oko Raima Saima, amo ma'am Rumi rwchapmani, hinkhe second oko rwchapmung hwnkha hinkhe Yang Jadu hwnmani Sir Sodagar rwchapmani. Norokni bisingo kebo agini simi Saregama rok swrwngjak omo hai kwrwi tong norok kathamni bisingo? Ang swrwngya. Nwng khe? Ang kisa swrwngkha, like, only for 2 years. 2 years swrwngkha na. Hingke tabuk miyani salo khe tamo khlai rwjak kha norokno? Miya chwngno rehearsal khlai rwkha ta, tini theater round bagwi. Bahai thangkha hingke? Kaham thangkha. Kaham. Borok rogo thulai kha norok? No, Narwai holo. Bomo hai, oro facility bomo hai mankha norok? Kaham no. Kaham no. Thangwi tongmo ta. Oro bo kisa umai sisi ong ter ta. Umai sisi. Umai sisi ong oro. Chama rok le boro sa? Chama rok le onek kaham. Onek kaham. Mui rasta kothok kothok. Mui rok kothok kothok na. Paisa masa kaham khe amo bwslai. Mo puja. Hingke norok ni sini laima rok tabuk taibo chwrapwi da thangkha na? Chwrap sajak. Chwrap sajak. Hingke tini ni jorao to 10 o se tongrwknai. Six to out wng thango nai. Hingke norok kathamni bisingo khoroksa swk tabuk chokhlai khe norok bomo hai feeling no? Obviously, sad. Sad. Kisa sad lengnai, hai phano chwng mane borok teibo kuchugo kathung ni wish khai rwbani ta. Hambai. Hambai.